Il était une fois, dans un petit village blotti au pied de la montagne bleue, un garçon nommé Léo. Léo n'était pas un garçon comme les autres. Alors que les autres enfants jouaient à la marelle et à cache-cache, Léo passait ses journées à rêver d'exploration et, surtout, de dragons. Pas les dragons cracheurs de feu et méchants des histoires, mais ceux des légendes oubliées, doux, sages et avec des écailles qui brillaient comme des pierres précieuses. Un matin, Léo s'aventura plus loin que d'habitude. Il suivit un petit sentier de chèvres qui s'enfonçait dans la forêt dense, à la lisière de la montagne bleue. Au bout de ce sentier, se trouvait l'entrée d'une grotte. Une odeur de pain et de soufre très léger flottait dans l'air. Léo, le cœur battant comme un tambour, entra. La grotte était fraîche et sombre, mais au fond, une faible lumière verte pulsait. En s'approchant, il découvrit la source de cette lumière, un petit dragon à peine plus grand qu'un chien, recroquevillé sur un lit de mousse. Ses écailles étaient d'un vert jade scintillant, et ses yeux, de grands saphirs, étaient remplis de tristesse. Le dragon, qui s'appelait Flint, était blessé à l'aile. Il avait chuté lors d'un vol et n'arrivait plus à rejoindre sa famille, qui vivait au sommet, dans le secret du pic. Léo n'eut pas peur. Il s'agenouilla doucement. « Bonjour, murmura-t-il. Je m'appelle Léo. Tu as l'air d'avoir mal. Peux-tu me laisser t'aider ?» Flint releva timidement la tête. Les dragons ne parlaient pas comme les humains, mais dans l'esprit de Léo, il entendit une voix douce et musicale. « Je ne peux pas voler. Ma famille m'attend. » Pendant les 3 jours qui suivirent, Léo revint en secret. Il apportait de l'eau fraîche dans une gourde et des baies sauvages. Il appliqua sur l'aile de Flint une pommade faite avec les herbes que sa grand-mère lui avait montrées. Il parlait doucement au dragon, lui racontant les histoires de son village, des nuages et du vent. Au 4e jour, Flint déplia son aile. Elle était guérie. Le dragon se redressa et, pour la première fois, laissa échapper une petite flamme joyeuse, de la taille d'une bougie, qui fit danser des ombres sur les murs de la grotte. « Merci, Léo, dit Flint dans la tête du garçon. Maintenant, je dois m'envoler. Mais j'aimerais que tu voies ma maison. » Léo hocha la tête, ses yeux brillants d'excitation. Flint se baissa et Léo grimpa prudemment sur son dos, s'accrochant à une de ses écailles dorsales. D'un puissant battement d'ailes, ils sortirent de la grotte.